aprangsi nili tuwe ilitum karbiya phan mate ASC KSA NC kachesong VGR along le puthat atumi ananglo dharna ke dul khiruni sariali long mate procession do det na phi dongkam yaro circle office long alang tum thana dolo la sofi alang tum difu kache dama hot khiruni sariali long bihari tum mate chin ke dong tum chin ke oda tum karbiya phan ari sojang phan la so kache nek areng kapiso areng ahu kapiso penceng lo gari kapahino puthat nili alang itu phan condemn lo lapen alang itu phan arona teng pen alang itu phan sai envek nengji pusinili SP phan hukum PC SPDC phan hukum PC tuwe ajuang bongsi bangkrip ho abihari tum phan peneblo lapen ke non ke jelong pathayel lazizason karbi phan itu malong ri along naga dudun abang pu bang phige do an ma khai ke do an ta la son jong si mane bang pu phan jong si chenek lo pulong te nili karbi autonomous council hin pen so that pen kapimrem chot takali alang tu phan arona teng pen ing nang vekji la pen phatek beng vekji la so ateng selang mata bangkre phophan phatek beng lo la pen ke arenga hu ke so khaya nong pe atuma phan tame nili alang tuma phan alang tuma phan ke messenger phan awa pran ke messenger phan hempum kang ira singya phan alang dom phan anama dom pilo lapen ke nili ka chuning ri bang ke hamphang song ke doan political party ke doan karbi loga chalya song ke doan lapen ke thekeri ke doan karbi anglong ke doan ngara tumha chuning ri bang ke e tum chingwai ching sai pen chingki je than pen ye la so PGR alam ki aputha koson si ka pichun jima lakinili ke chengsi ka chesong ke ASC KSA KNC alang lituma phan nili ni phai Chris Kebani ani sambaji pli nili Karbi Autonomous Council conference lo la tum phan johang lo lapen ke ni phai ko yang ni bangke Karbi Anglong song ke doan political party ke doan lapen ke abarim IMP abarim minister abarim MLA abarim CM penjenglok abarim EM lapen non ke do bom MP MLA lapen ke EM chairman deputy chairman lapen MEC tum phanan dame nili ni phai inko yang ni la so cheklo apol baji kep arbul tomlong sinili hangik lo ase hoda kingwai king sai pen kopia sayang deng pensi ke claim si ki chunjima hoda si chingwai rap sarpo pusnang tuman pachini lo lasi Karbi Anglong non suluk sodat ke doji angri yang son si thekun lo lasi la sokil suluk sodat kapabeji phan monsam ke do pen chingwai king sai pen kam ka pichun je phan la so sai ne pichun je phan sini li chuning ri lo ethe etum kacho bhong kacho huri kacho chok penke jara sai deng da chun che chingki je than pen pulong de chun ji ethe litum chini lo 1986 a movement hot hempre ke hang a phur ki mu le lang nan tami litum je la so hot hempre ga men pen a pran ke dam nang tum penana nong pe pi nok pe po dum dolo kon rong pi dhire nong pi ben cheng lo Karbi lo ka chal ya song ni tum klem ra pet lo la so pil the pen
alang tum tame siningang song dam nang kok lo lapen ang part ame ok chun pran ben ka song hilia song ki order hu tame ilitum thek long lo hula so tame hilia song ki or hi jan aglo song hi jan ka chu bhonga jo ine pen ilitum tum charchi malong son bang flikerei si adai ka we pin pen la sopil the pen chi unang la si la son kichi ki jang pangum pet pen bang pharohini so se no be po tum hempre ke hang men pen la sopil the pen ke dam nan la si niliga chuniria bang ke je ching wai ching sai pen pulom te jara sayang ding ta chunji la si litum ka ching wai ka ching sai pensi sayad ang ding ke doan ta chunji lasi karbiang lorat ke doan arara tumhani ke chuniria bang ke bijiara lama aputha lasolam ki aputha iltum laso khai puchi jong je pin pen laso a party puchi jong je pin pen laso song puchi pupe pin pen iltum chingwai ching sai pen kapi chun je phansi litum laso sayang deng le tum klem ponang kusi ilna tum phan pachini lo lasikar biang lo arat ke do an afani le chuni rie bang ke iltum monsam do naji monsan do lo plong de jara sayang deng ta chuni ji lasi putho chuni ri lo iletum kachi putot kacho bhong kachi chok hemrit kachi free lahaya asayang deng ke iltum pavir si chingwai ching sai pen iltum koson si kapi chunji ma laso budi bang le tum budi sore chipi sunan lake ni phai krisir ke bang ni che songwe ka bang photum KSC KSA aben KNC tum hanili Carbon Autonomous Council Conference long hanglo lapen taring ko e bang ke lake ada baji cap lake all political party ke doan lapen ke students organization ke doan lapen ke akaprega song ke doan lapen ke abari MP pen chenglok abari ma CM abari ma minister MLA lapen abarim EM MC tum hananta hala sorni tera miglo lasi chingwai rapsan pen kapi chunjia phansi nili chuning rilo lasi monsam ke dojia phansi nili ka to oi karbiang lora ke doan phansi chuning rilo lapen ke puthot nili la tobe eletum kache song abang phutum phanaring kapi sotum phan nili puthot so that penalang tuhan pimrem lo lapenalang tuhan condemn lo lapenalang tuhan non jail beng elo lapenalang tuhan non manke laso ka pele le dia je phan nili Carbon Autonomous Council pen so that hukum pilo kaudong